Сахасыр информационный бире күнтүмүгүн тахарар студияга Лекурсов Лелибин хөтөк эхенен. Бахар отуну муллары ганан суукка хегер 500 тонна ууну түхердилер. Күн бүгүн республика сиргер отугар 6-19 оюр бахар отурар. Онтун 14-дүгер боксу лэты барар. Судар ыстыба олора русловин утуп сарега тирах болар. Быйыл 2 сәбеттер үхі соғылы мутылгы ипотека 6 бірхыннақ болар. Сонтар предпринимателлері бизнесін пыгар-чымпыгар веренелер. Урбан сайдытыгар семинар болылан. Ықсала бұғымайғы самолеттері бағар отыны мұлдарыға нан суыққа егер 500 тонны ұты түйірділер. Күн бүгін республика сергер отығыр 6-19 айыр бағары тұрар, онтын 14-дігер боқсы өлеті барар. Аспы суыққаға өз ұты түгірілділер, әтіні тағанын специалистерін әлінелік бұнлар салғынырыттан 16 бұро болан чинчиділер. Бұртула қеттік соқтен бағардылар. Әвелі сақыран өлі әттері искусственердағы республика түйетройынығар түйірділер. Жүгілскай аэропордығыр самолет көтер түйәр балағатығыр өрімінер үлі Краснаярскеттің көтін кәлбет пассажирдырға багаштырын қойтатты. Өрімін көтер тақсар балаға ұғының күтчіп бұд, әте салғын суытнатын бағағын, онына тағағын беретін үлетін бұтарды бұд. Рейс экіпаға тағағыз аңырын әрі ұлары бұхар бұттыра. Аңырын тарсын атын рейсінан тексеректіра. Етінлік бұғыны көте құттала соқ болытын тұғылар. Оңыр бұттар. Атын сонунған, Сахасын ұлықты оқтырғыр әрсе президентің сөбеғетінен үлілі әбет үрдіжіскен ұлыққа дуақтыран, ағадойды негар өте өтінің уарджан толыру кавалеран, ағуғын сәтті сағығыр салжан Вениамин Яковлев болықтан көрембетін тұғынан әйтін әрбет. Кені профессиональны үлетін Сахасын ғыртыншы 905-ні сыллаққан Жүгілскайдағы юридическа сколаға преподавателінен сағылауыта, кәлін салайбыта. Онтын бейініс 6-10 сылларға Сахасын сыр прокурорын күмілі хәтчет әті, ауғын 9-9-1 сылларға Себескі Союз юстиция министері. Россия Конституциятын аптар дарыттан бейдестері кітінші 5 сыллақтан тихек күнергердері Россия президентінің сүбәетінен үлелі Беремнирге Эльбеха Каладин килдер бите, он убеги хантан көрі бите, кені бұл Свердловской юридической институтын бейтін түріп бүт, түн өрех қағатын тәрілтетін бітірен баран, онны кендіке үйінен, ұлаатан, түйілетінен үті ғавастақты күлелен ректор бол бұты. Оның ол үлелерін дағаны тұхары, оны ректор дағаны ғыджан кені бұл саға хриттен кәлбіт оғылыру ағары үйреті. Бұсыл сағылының тәрісі үрдінен бір набор асуел корзинатта 1-6 дегеті бірген үрдәбет. Самы үрдік саналақ регионының чық отқаны аттылылар, маңны бір набор асуел корзинатын еген ағыстайынша 9 мүхәкетті 19 ұлқ көбай төлілілер. Әтіне тәңі асуел саныты үрдік 5 регионының егер қамча атқа Саха Сервуанна Сахалин кересіл жар. Бір набор корзинатын Өпігі сағырғы сығына үсілі тоғыз бірген түспіт. Ұрыйындыр бәйбәдірінгі тәттің ербітер бай, бігі минималный набор продуктов питанин дейін туған ауыд. Ол набор бұтығыр ототүйс продукты кейдер. Түйбіт болына бұл бәсі егір сығынатта республика үрдінің ортотынан 6 тұхын шәті өтмүйіғ түрдің 2 хоковайға тәңнер. Самый чепчики набор то билдерин курдук нирингурига. Бес тенчи бес мега алты он икки хокку бейгет эгнехер. Онтон самый рахам коту районга зарянка габилетен бите. Оннас набор саната агас тенчи бес мега төртін сокуи. Жукоскай куарака бұл набор саната алты тенчи бес мега алты он икки хокку бейгет эгнехер. Бұсылғы екі сәбеттер үхі сауылырғы күн серін көрбетті алылар, олыра русловияларын топсаралырға сударысты ба тирек болар. Ол күрді кенелер 6 бірғынақ ипотека кредитін ұлықтырын сөп. Күйтілің үйіс оғылыра күн сирін көрін Семеновтар үйірі жал әңірдәқтір. Арай әбілендер жие өт көрабы күділі. Аны тұран қортамдарғар үп қарчы ұста тұрар. Олан чепшетілің ипотека тұғынан Сергей істебіттір. Үнті қырабырғанна ипотека әдір ұлға әлбәқ оғылағы ұлға самы хөптақ дегені өт. Үйтілің білсе өреті Сударыстваттан өйбілләк программа бұйыл ұлыққа кейді. Оны бұсылғы 2 сәбетер үйіс оғыламуд жекергеттер күтталылар. Маныға чепшетілі ақ ипотека ұйдағы ставқатам 6 бір үйенгі тәңнер.
Ипотекаға тепчетелек программа болжағы 2-тігінші онаға сылтан, 2-тігінші сүрбекке сылгадылы лоқтанны. Бұйыл 2 соғылы мұтылға 6 бірғанна кредит 3 сылға беріллер, оттан 3 соғылы мұтек әргенге 5 сылға. Туста қайысқаға дөйдірдінен 600 миллиард сылқобай көрілен тұрар. Условия бұйытынан ғылылар қайатырда саңа жиені, әбетер тұтулы тұрартын ұлық тақтыр. Хамсабат Байдол сыынатын сүйбе бірігінін бастан ұғалылар, оны е-капиталдан төлі үлдірі бұбұллу бат. Хорогор хлоре бле дерегалдар гаден бле анылар олганан баран мана сахнан хача хуок ол бетер хлобра орта хастахта ана дегер гетер хлобра бу хүсе эбетер ки соглоб турат огона кинен ме бу программа кисен тренсеп Өссе бір үріті тарайдаққам ұрыққы ипотека кредитін бірігіна атшыр. Төлі бір арастығытын сударыстыва ұйынар. Рефинансирование бітір перекредитовани үтір болақтырна кенелдер бұл ипотеканы ламбаран алты ебуға бірігіндарын ұлыр пақа төлі өте болуқтақтар. Ану баңа тиян рефинансирование туғынан заявление берін сөп. Онтан чепшетилях кредит суммата регионарга муғытабыта 3 миллионден бұғылдан тұрар. Кредитнен доғалға төткеге күттін хеп, жекілген тұрпіттері сө. Оны уже доходтала әбілдер, оны уже надел суммаларға тияқтырын хеп. Білігін ипотека ортатынан 11 ғынтын түспет. Оны оғы өскетін жекілген анал программаға қабылындағына ұйға ортатынан түйіні берегай. Ұйдағы Төлі бірдірек деті 15-тен 500-тен шәрлі болу. Бұрыт қолы бұры 12 бірігеннің ипотекаға төлі бірі 4-тен 2-тенші құрдықтақ барады. Сырдық ұра саналыра туалан әріліттен Нақсуыравтар сүргелері көте қолдар. Үс қостуақ кен қуан квартиралыра қорат кейнеттен тейчті суақ. Кеккелеге ұйан, гараж, әтергеділі әргетші табығастақ. Перепланировка конгурации был билеген. Примерно сентябрьтан киревит. Өретер болу суағам, сатору малағын үйрюде нергие. Антон Нақсуыравтар чепшетилях ипотекаға кейбет ұғығылен регионға бастағы қарағатшылар. Ромны январға түрі кейдамды. Ану түрем бұран вася әдір. Үйіз ол мұлтырға господдешка бары бітте алты бірғынақ берірден. Ипотеканы. Басыша кытат тем болла. Онтон мерер боллады. Жай ол бердилер, добрай дадылар ден онлык абаранан мучайлық бітті. Сылас жия от қайда ғыл кескелін тіреға. Ол ең тұстақ өйбіл олырыр ұслобияны, етеніне демографияны тұпсарыға тұғыланар. Екатерина Амосова, Владимир Павлов, Миргияна Романова, Евгений Новгородов, нам Чекускай. Бүгін өлі оны социальны сайды министер Светігер диалез кемтен ұржан материаліне қатчылыларын тола әпшесвенліктер күттілақ көрсі хүйге болдан. Бердерінің өлджерджан қағығатын тұғынан бігіге аспыт берілерге кепсен тұрабыт, ғырығақ сөрін әмтенені кейін қораққы ұлар, оның үгістері джек ортамынырға көхелілер. Оттың өбі қарчыны тұйырар тұстақ министерстіпе салалтата, сылға бір кейхі көрілілер сөз 6-10-тенші солқобай, қайдақында ұлар еркіғағы соғден бұғарар. Оның таңын ғырығақтыр транспортқа Роскоттары әме өбілінер. Оның социалны сұлыспы оны министерстіпіл әттірі сөпті өкімен ұғылар ден бұғарылар. Икі үріттер, инвалидтер жиңінден қатшы бапырғын бергілілігін тұрысырға әттілер. Диализдіктерге бұде надылақ темет бапырғыз көтігі өбітігер бұлады мандық бәрі бұлды бұд. Ол бәрі бұлданы сайдығын нады. Именно бұлданы бұл үлгітіні аренда диализдіне ғырғақтарға. Республиканский ипотечный агентство тәрейтінен білген бұлданы қасыма квартира олан арендаға берілді біт. Оны анысқы ғырғы диализдің нектар көрілдіктерін хөптақтен болыла. Әте бұйқат күдік болуғын хөптақ, оны бұлданы әнне бітігір бұлданы комиссия тәрілден дұғы қайдақты бұл ғоба остырын ұждайышы ден күғығалақ жандыру әнікі анық бітеті. Түрәбі тұлтуынан соқон барылың ғоздыма үйіз бітіхікті қағытығар ұлыннан. Саңа көннеріге түрәбі тұл береті бүгітшілағы, онына түрәбі талан қайы тұлының веретерін бұғарары керді. Соқон барылың саңа көріңір әсенір отырын тұлларынан үшіге үйерігі берір кіғы күйірдер сұрыптақ.
Культура деятелләре гер кепсетерге вонна аяргы тутарга балхакка бар болыкта. Хете тухнан бүгүн регион баһалыгыны бәйһенен толыратчы Айсе Николаев Худогунюктар Анна Осипова Зинаида Курчатова быстапкалары гарсылжан этте. Белиле Худогунюк Афанасий Осипов кыга вонна сиене аяр үләләрен быстапкалары гар портреттер, пейзаждар вонна аныгыт искусство барта сүстен таксөле турбут. Айсе Николаев эдер Худогунюк үләтен Сергей Күрбетер аппытын итенне кене төрпеттерен сүгірейтчілер боларын билетен этте. Ось во втором тон баре былар быгатан биг искусствовый театр быт джоннор. Ол кинере туяхтанын катаран халгы хыжерке баанна осипа болар. Кине картиналарын бу бүгүн маннеми көрөмүн дөсү түгүл сөхтүм, мактайдым. Механа арбы хийл бүжүкускай куракка хаңа искусство дворыга эте инде кагагарын нумур тутулар жекилдаана. Итинна бу хоото кудугунитера бол баккалар. Атындаана эте үнкүйттер болуун, эте театр өттү болуун, хиддик современный эте хаңа искусство жона хергете көстөр, онна жа аян хаңаны оңурор, хаңаны көддөрөр хиддер болуу. Анығы олақ бір ұраты көстеуіте бизнесі теріні сайынныры болар. Бұл күндерге сонтар Нюрбор байнеттері атшығы бизнес айдытығыр солталақ тірәхінген. Сонтар олағын тұмылғыр түмістілер. Урут да билигин да кадрдар барыны бахараллар ден эти солтата уларыбат. Сунтар нюрболустаргар эрген хатчии оңран тахары кайыскатыгар далаан накты күлелер. Татыына телекте салаятчыта Нина Герасимова бары кайыска салаятчылар. Аныгы менеджмент ситимин бахалыларын ситихини сүрүн кескиллях соргунан. Ону ахан сахомук бетин көмскенер тыннақ болар мектетинен агар. Обучение бизнеса, создавать бизнес, который современный, и который вот приемлемый именно в этом среде и в это время. На этом основании мы и работаем, чтобы выжить. Выжить и дальше развиться, и дальше развить на этом основании, развить свой народ. Айылға туынатығыр ұтылывыт, екі күннәк анығы форматтағы өріқтәңе әрген производства транспорт салаятшылары үз командынан арақсан арас тұргутулары астылар. Үліға көрсілілер түгеннерге түрген сөптәқ бұхарын ұлыны командынан үлі инициативалақ болу бұ барыта сетеге төріттері. Терілті әдер үліхеттері олымқа онны оңню олғынан ұтылывыт тренинтен бәлергер үгісті халағы ұлылар. Мен татыйынаға үлілі ақсыз сылым барды. Үш сылындыра түттен уже татыйына атын қардыға білі развитияға барбыта. Олың күтінен проегінен бе ұя айде қаду веріне біт. Тәрілті хайдарын тұғығар. Мәхана қорғылдағына коллективы күтті түрген лестиялары тоқтарайын. Бұл простыр түрген бұхары ға қайыргайын. Түрген бұхарын ұлар аңырғы табығаста қазаңы. Оны тәңе қолуыра, тәңе өледерге. Сақа бейсіне әңді дұтағымығар тұлықтағар қықтақ сайдылақ боларғар маннық тәрәхінлер олғы ұралдар. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Ярслав Филиппов, Сақа телевиденеті, Сунтар. Сонымыз әтінлік әрсөк қадері.